Pamirsa Pesta Kesenian Bali PKB Warsa Kalitali Selikur tetap kemargiang, ya diastun melarapan virtual santukan kantun ringmasan pandemi COVID-19 nanging pemerintah Kabupaten Badung sampun nyagayang samasda sediri duta sejroning nadapen parikrama budaya sani kerencana yang kelaksanayang ring bulan Juni-Juli. Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung IGD Eka Sudarwito Mausang, seniman sane pacang kasiagayang ring pemargin PKB kaping petang dasa 3 Warsa Kalitali Selikur, inggian rauh saking penabuh pragina miwah pelatih inucap pacang digelis kaicen vaksin COVID-19. Kebausang taler ring pemargin PKB Warsani Mangkin, Badung ngemiletin 6 saking plekutus materi parade miwah lomba. Luwire parade gong kebiar dewasa, anak-anak miwah wanita, lomba balaganjur, bapang barongket, saha taler lomba magender wayang. Kawawahin samian pamilet Duta Kabupaten Badung pacang kaicen vaksinasi COVID-19 pinakecihna anut ring protokol kesehatan antuk nambakin pandemi. Lianan punika taler kejangkepin melarapan sarana prokes sanitiosan sekali genah ngwajikin tangan pewatesan jarak ritat kala latihan miwah prokes sanitiosan. Paiketandani sampun nyagayang tim antuk nyaringin pemargin lomba kewanitaan sekali lomba memasak miwah peragaan busana kepura. Mantan camat petang puniki taler nyobiahang indik anggaran sanes sadurungnya nih kaunggahin siki 6 miliar ring APBD Warsa Kalitali Selikur. Selanturnya nih karasionalisasi antuk 300 juta rupiah. Rasionalisasi kelaksanayang sangkaning puatesan pamilet miwah pawai pamungkahan kuang deang. Parwata Bali Pos nguningayang.